Amin. Allahumma ya basital yadaini bil hadiya ya man isaru bi ilayhi aqubla bi kafaya man kana sawfi saati wasbaatil hadiya. Amin. Ana yakuna lahu fiha nazair wasbaya man tawarrada bil batai wal kidabi wal azaliyah. Amin. Ya man la yurja gadhu la yu'awwal wa la siwa ya man istanada mina kulatul qayyumiyah. Wartada bi fadli man istasada wastadana salukallahumma bi anwarikal qudusiyah. Allati azatni mati sabdi wujah wa natawassal ilaika bi syarfi satil muhammadiyah wa man huwa akhirul anbiya bi surati wa awwalahum bi manna wa bi ali kawati abnil bariyah wa sabinatis salamat wan najah wa bi ashabihi bil hidayati wal afdaliyah alladzina basalu nufusahum billahi yabtaguna fadlan min Allah. Amin. Wa jamalatis syariati ulil manaqib wal khususiyah alladzina istusiru bi nikmati wa fadlin Allah. Amin. Atwafiqna fil aqwali wal amali li ikhlasin niyya wa tajali kulli minal hadirin wal qaibina matlabahu wa Amin. wa tuhallitsana min sawat wal anwa'il tarbiyah wa tuhaqqiq lana minal amali ma bika sananna. Amin. Wa tuhaqqiq lana minal amali ma bika sananna. Amin. Wa tuhaqqiq lana minal amali ma bika sananna. Amin. Amin. Wa taqjana kullam lahimat wa baniya wa la tajalna mimman ahwahu hawa wa tudanyana min misnil yakin kutuban daniyatan jadiyah wa tamhu annakum lasamdin janaina wa tastura likulli minna aibahu wa jasahu wa sarahu wa Amin. wa tusahila lana min sadil aqmali ma sasura wa ta'umma jam'ana hasamin hasani minahika saniyah birahmati wa maghfirati wa tudimma amma siwa kabina. Amin. Allahumma innaka ja'altani kulli sayrin maqama wa masiyya wa likulli rajim ma amalaka bika raja wa kad sannaka rajina mawahibaka la dunya fahaqqik lana ma min karajawna. Amin. Fahaqqik lana ma min karajawna. Amin. Fahaqqik lana ma min karajawna. Amin. Allahumma amin ya raji waslir wa tawarriyah wa azimil jala lima jalaha salahira fiha sal yawmi wa ajra. Allahumma ja'al hasil baddata wa saira bilad islam ya aminatar rabiyah. Amin. Waskina taysayam munisyan sedi sabsawaru bawa bakil nasidi hasil urudil muhabbaratil maulidiyah. Amin. Sayyidina Ja'far mandilar barazan jenis batu wa muhtama. Amin. Wa hakik lahul fawta bi kurbika war raja' wal umniya wa ja'al ma'al mukarrabin makilahu wa sutna. Amin. Wa syur lahu aibahu wa jassarahu wa sarahu wa iya wa likatiriya wa kariha wa man asaha ilaiha sam'ahu wa asda. Allahumma salli wa salli awli kabilil istajalli minal hakikatil umriyah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasaru ala ma sullibatil azanu min wasfi turihi biakratin jauhariyah wa tahallat sudurul mahatil munibati bi ukudi ula wa afdalus salat wa tammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.